Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bisika nyonso mibakama na inza ya mvimba, mbote na beno na ntangu yai, beno kwa kuna mbanza na Europe, beno kuna na Afrique, na Océanie, na États-Unis d'Amérique, mpe na Asie. Nzambi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. Beno kuna na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, Nzambi toma kutwadisa beno. Beno kuna na Muanda, na Boma, na Tchela-Mbanga, na ba-fleuve nyonso, beto kuzimbakana beno ve, mpe à partir ya kwa kuna ya Cataractes de Mpozo, tii kuna na Kasangulu, mbote na beno place mibakama na ntangu nyonso. Beno kuna na mbanza Luozi, 10 secteurs, beto kuzimbakana beno ve, mpe kuna na Nkamba, mbote na beno. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana Kongo Central, yai ke na kutuba na kinzonzolo na ntangu yai, ya ke mpangi na beno Papi Mavuzi, kwa kuna France na mbanza ya Paris. Ba émission nyonso mu ke na kusala, kana nge zona kulanda yau, kota na chaîne ya YouTube, sonika Ndinga Mbote 1, nge ke landa ba vidéo nyonso to ba émission nyonso mu ke salaka. Beno tindila mpe bampangi, bayina bazaba yau ve, ba s'abonner, ya ke vanda mbote mingi sa balandaka malongi yai. Diambu beto ke kutubila na nsuka ya bubu yai, bampangi ya luzolo, ya ke luzitu mpe nzola. Bampangi ya luzolo, beno fwete kuzaba mambu ya luzitu mpe nzola, ya ke diambu mosi beto batata to bamama, beto fwete kukomaka mingi nsonso, kulongaka mingi bana na beto, ntangu ba ke na inzo, ntangu ba ke kwenda même na bakelasi, beno kuna ba moniteur, beno toma kulongaka bana samu na diambu yai. Mais avant mu kota na diambu yai ya luzitu mpe nzola, beto lenda kuzimbakana ve ndinga na beto ya Kikongo ya leta to ndinga ya Kikongo ya vanda ya bwala to batata bikila beto, bankaka bikilaka beto. Na ntangu ya ntama, bampangi ya luzolo, batata na bamama na beto to bankaka na beto vwandaka na luzitu mingi. Kana bau me lamuka na nsuka, nge ke mona ba ke pesa mbote na baninga na bau: "Ah, mbote ya beno, be me lamuka mbote. Tusikamene, beno ke mavimpi." En tout cas, bampangi, ya vwandaka kiese mingi, nzola vwandaka ngolo na ntangu yina. Mais na ntangu na beto, beto na kumona bamambu ya mangitukulu mingi, bampangi ya luzolo, surtout beto mwana ba téléphone. Samu kwani muntu yandi bokila ata mpangi na téléphone, yandi yuvula mavimpi, ya ke mpasi mingi. Bubu yai bantu me kuma kufingasana. Nge ke mona tata to mama ke na kufinga mwana, mwana ke na kufinga tata na yandi, yandi ke na kufinga na meso ya bantu na nsoni ya façon yina, ata kutu nge zona kutuba, nge ke lenda kutuba ve, ya ke mpasi mingi. Nge ke mona mwana, tata na yandi lenda kubokila yandi: "Ah, mwana na munu, nge lenda kutinda mwa sukadi ve, nge lenda kusosela mu ve mwa fi 10, nge lenda kusosela mu ve mwa fi 20 francs." Nge ke mona mwana ke na kufinga tata na yandi: "Kana munu kaka beno ke kufwa kuna." Mais mwana ke na kuzimbana na ntangu ya ntama, tata to mama bamonaka mpasi samu na yandi. Parfois kutu nge monaka mwana vanda kubela, baba vanda kwenda kubakisa yandi traitement na kimpasi nyonso. Ntangu ya nkaka mwana me zimbana, ntangu vanda kwenda kusakana, tala ba poussière kuvindumuka na ntoto, na ba coupé ya madofolo. Yandi ke kwiza, ba ke zabisa yandi avant nge kudia kwenda kuyobila, ya vwandaka bamambu, kulokota mabanga, kuviser ba parents na yandi, yandi me zimbana bamambu nyonso. Tata na mama monaka mpasi, kusukulaka babilele na yandi yina ya mvindu. Ntangu mpe ya nkaka yandi vanda kusubaka na mfulu, ntangu nyonso kusuba na kusuba. Parce que bana, ntangu me tubila nge, bampangi ya luzolo, bana ka bana kusuba na mfulu, ya ke vandaka mpasi. Bana kaka nge mona ba ke kubika kusuba na mfulu na ba âge ya, tii ba ke kukokisa na ba sixième année. Kusuba na kusuba na mfulu. Mais yandi muntu vanda kuvisaka batata mabanga, vanda kuvisaka bamama mabanga. Mais bubu yai ya me zimbana tata na yandi, ya me zimbana mama, kufinga. Ya vwanda ata tata yina butaka muninga na nge, nge lenda kufinga yandi ve. Nge lenda kufinga tata yina buta muninga na nge ve, même mama yina buta muninga na nge, même tata nge mosi to mama na nge mosi, nge mwana nge lenda kufinga yandi ve. Luzitu ya ke vice versa. Nge me mona, ah, papa, nge ke mbote, mama, nge ke mbote. Nge me mona ni yandi kunata kima mosi ya ke fi kilo. Kana nge lenda kupesa ni maboko, pesa maboko. Nzambi ke toma kusambula nge, bampangi ya luzolo. Beto vwanda na luzitu. Beto salasana, yayi tata ya muninga. Respecter yandi. Mais nge ke mona mwana kutu ke na kubula tata ngani. Kututa ni mpenza nkuba lokola mwana yandi me buta yandi. Ou bien kubula mama ngani, mama na nkuba. Ke na mona mama ke na kudila kuvindumuka na ntoto. Ya ke mbote ve. Tata nge, to mama nge, to mama ngani, nge na kwenda kubula yandi. Bampangi ya luzolo, beto bika bankadulu yayi. Kufingasana. Tala mabundu lokola nsusu, tala intu imbi, tala dikosi ke na nge. Samu na nini kwenda kufinga muninga na nge? Ya ke mbote ve. Beto zola sana, beto bana ya tata mosi, bana ya mama mosi. Beno ba parents, mwana kana ke ntete ya fioti, vana nge lenda pesela ni éducation, kufingaka ve, kuyibaka ve, nge lenda kufwa muntu ve, il faut kuteyaka. Ya una beno tindaka bana na beno ba église, ba kuwa ba mambu ya Nzambi. Ya ke vanda mpe mbote mingi. Ba longa bawu, tii na ba classe, beno ba moniteur, beno fwete kupesa bantu ba instruction ya mbote. Kulongisaka bana i façon ba lenda kuvwanda. Ba bika ba jeu de main, kunwanaka nwanaka pamba pamba, ya ke mbote ve. Ti nge ke mona kilumbu nkaka, mwana nkaka ke kufwa mwana na nkaka. Nge mona mwana ke na kubaka mbele, yandi tula tata na yandi mbele. Mais samu na nini ba mavanga pla yayi, ba mavanga ya ke ba mpeve ya imbi ya kadi ya mpemba. Vwanda na luzitu. Surtout beto me kuma na ntangu yayi ya ba fête. Nge mwana, parfois Nzambi me sakumunaka nge, nge me voyager ke, to place nyonso nge ke na ntangu yayi mwana Kongo Central. Banzila tata na nge to mama na nge, ata fi sukadi, ata mwa fi bilele, ata fi kima kudia na ba fête yayi. Mama nge na kuteka ba makala, mama nge na kuteka vana ba sakasaka, tala vie ya mpasi. Mais nge na kudia ba sandwich, nge na kudia ba chocolat. Bon, nge na mona normal, oui. Mais sadisa bawu ata fi ya fioti. Tindila bawu samu na ba fête ya Noël ke na kukwiza to ya bonne année. Oui, bampangi ya luzolo, beto vwanda na nzola. Kufingasanaka ve. Même na ba internet, na ba Facebook, to na ba WhatsApp, beto banda kupublier bima ya lenda kuédifier nkangu, bampangi ya luzolo. Ya kufingasanaka ve, beto na beto kufingasanaka, kulosasanaka ba jeton, et pourtant beto bana ya tata mosi, bana ya mama mosi. Nge ke mona mwana fioti na kulozila tata mvimba jeton, tata mvimba mpe na kulozila mwana jeton, wapi luzitu nau? Na ntangu ya ntama ya vwandaka faut kulongasana. Nge me mona, nge me baka muninga nge diambu, bokila yandi, papa, ou bien yaya, leke ya munu, mwana. Diambu yayi mu sepela nau ve. Beto bongisa. Beto bana ya tata mosi, bana ya mama mosi. Bampangi ya luzolo, beto salasana. Mwana zitisa tata na nge. Vwanda na nzola na mpangi na nge. Mpangi na nge ke na kumona mpasi. Yandi ke na kubela, nge na mbongo, nge lenda sadisa mpangi na nge ve. Mbote kutu nge ke kuna manisa mbongo na ba makangu. Ya ke mbote ve, Tata Nzambi ke na kutala nge. Nge mpe tata, bana na nge na inzo ba ke na kima kudia ve, mais nge kuna na ba restaurant, nge na kudia bima ya cher. Est-ce que mpenza ya ke mbote? Nge zona kubika mbongo ya madia ve na inzo. Heure nge me mona ba fête ke na kwiza, nge me kangila kento nge nganzi kufinga. Ou bien kento nge na kufinga bakala. Wapi luzitu? Kento nge lenda finga bakala na nge ve. Bakala mpe nge lenda finga kento na nge ve na meso ya bantu. Kana beno na diambu, beno manisa na inzo. Bampangi ya luzolo, beto bana ya tata mosi, bana ya mama mosi. Kukwenda kufundaka muninga nge. Kukwenda kutongaka bampangi na nge. Yandi kutu play. Yandi ke dilaka play. Ya ke mbote ve. Mwana zitisa tata. Tata zitisa mwana. Beto longasana. Samu na ntomosono ya bwala na beto ya Kongo Central. Bampangi ya luzolo, beto ke bana ya tata mosi, bana ya mama mosi. Tala mazono mvula ya ngolo bulaka na Kongo Central. Kuna na Boma beto kuwaka mpe maza ya toma fuluka ba place mingi. Kana nge na kusala nge kisalu ve, mais nge lenda aider mpe na inzo na, lokola fi maza ke, beto baka ata fi base, beto banda kupepa, beto aider bamininga. Beto vwanda na nzola. Kwenda kuzaba mavimpi ya muninga. Kuna lokola mvula bulaka, est-ce ba ke mbote kuna? I façon ba ke na kuzingila kuna. Ya ke mbote. Nge me baka fi kima, kabila muninga nge lo ba ke na yau ve, au lieu nge critiquer baminga, oh, ba na kufwa nsatu, ba na kulamba ve. Kulosasana ba jeton. Kufingasana. Nge ke mona ntangu ya nkaka, bana zole ba zo nwana, nge mbuta, nge na kutuba diaka, oh, beno papula, beno papula. Ah, mpangi ya munu. Nge mbuta fwete kukabula bantu, nge na kutuba diaka beno papula. Oh, ba zelo ba papula, oh, nge zo papula ve, nge ke yuma. Allez, ba na kunwana, nge ke na mona beno kucrier diaka bamama na batata, yibo, yibo, yibo. Mais yayi ya ke mpeve ya tatu Satana yayi. Ya ke mpamba ve, yayi ya ke kindoki. Bana ba ke na kunwana, nge na kucrier ke yibo, yibo. Or nge kabula. Bankaka mpe nge na mona, or yandi kabula, yandi na kufilmer. Samu yandi tula na internet, yandi tula na WhatsApp. Tata Nzambi ke na kumona nge. Bosi kana ya vandaka mwana na nge. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central na inza ya mvimba, ba diaspora, bampangi ya luzolo, beto vanda na nzola. Kufingasanaka ve, kunwanaka ve. Ya ke mbote ve. Bana ngani nge na kubika ba nwanaka. Nge ke mona mpe nzola beto na kutubila na kati ya inzo bankaka, nge mona lokola mwana yina nge ve butaka yandi. Ntangu kukabula madia, tala yina nge mosi, tala fufu nge na kutudila yandi. Mais mwana yina butaka bakala, nge tala fi fufu nge na kutudila yandi. Yandi ni konda. Ya nge ya kumaka ya nene, ya ke mbote ve. Tudila bawu madia. Ba ke bana tatu mosi bavanda nzola, ba kudia. Mais nge, nge na kutala babilungi. O nge, nge kudia ve, bima. Nge ke tula madia pla ye, yina kaka nge me tula ni madezo. Allez, ya nge mosi na musuni. Bo mwana bakala nge, ou bien mwana kento nge. Ata musuni kele ve. Nge mona mwana ke na kunionga, ke na kudila. Nge na kufukisa. Allez, kwenda nzo tata beno, kwenda nzo mama beno. Ya ke nzola ve, bampangi ya luzolo. Kudia na kunwa ya ke luta. Kuvwata ya ke luta. Samu na nini lulendo faso yayi? Beto vanda na nzola, beto longasana, bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na tata Denis Kondolo Mayama, yimbidi ya Tata Nzambi kuna na mbanza Matadi, pe na couple Artanta Muke Matiantima, Nzambi toma kusakumuna beno place beno me bakama na ntangu yayi. Mu ke na kupesa pe mbote na avocat du peuple kuna na Kongo Central na mbanza Matadi, tata avocat Frédéric Mantuba ya cour d'appel na mbanza Matadi. Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, Nzambi toma kusakumuna beno. Mu lenda kuzimbakana ve tata déclarant cordon Wumba Blaise, mbote na nge, pesa mbote na tata cordon JC Mbuzi Tsakala. Nzambi toma kusakumuna beno, pesa beno lemvo. Na ba émission ke kwiza, bosi bayina ke zonaka bamabanga, ba tanga bankumbu ya bawu, bosi kuna mu ke pesa beno mbote. Mbote na mama Bébé Bonze, pesa mbote na Ange Futi Solange kuna na mbanza ya Belgique, pe na bampangi ya nkaka, Nzambi toma kusakumuna beno. Ya vwandaka ya beno mpangi Papi Mavuzi na kati na France, na kati ya Paris. Matondo kwa Nzambi, beto monana na ba émission nkaka.